APHLC pen ke nelitum ahokpet nelitum movement party pinak apotsi nelitum ke khei aphan kachesong abang nelitum ingtonte. Lapen nelitum aphan pini ahokpet alam ke nelitum rally, protest rally pudet ta kali nelitum pini ke nelitum Karbi Anglong aphan ke mathadam nang pulote arni ke-ik arni. Lake nanglitum ana chinilo, pini ilitum Aru Semson Sing Ingti alangli pini labangso pirthe pen sangtet kacho-en arni. Amatsi nelitum abang APHLC abitung pen tame nelitum labangso Ru Semson Sing Ingti along klam along ladak nelitum amir biri along nelitum kachekimo kachepadoi aphansi lapen pensi nelitum pini ladak vanglo. Nelitum ningduk, ningduk alamthe abang ke pini ason son arni ke nelitum aphan a-leader atum aphan nangkepon pini arni ta kali. Pini ke ilitum aphan ahokpet la Karbi Anglong along ilitum aphan district nangkevanpi cheng ilitum Aru Semson Sing Ingti alangli kachevoi arni. Labangso kachevoi arni ason son ke nelitum aphan ta mesen pen nelitum aphan ladak alangli mir biri along tame nelitum aphan alomso apor nelitum aphan alangliphan kachekimo ajai mek abang nangpadolong asonte pusi nelitum ahin pen mathapon. Lapen nelitum labangso kachesong along abang ke nelitum bang suri amonit aphan nelitum a-leader aphan ponlap pen tame nelitum APHLC along klemrappet non kedo asongja pi songja po atum aphan ponlap tame nelitum inut banghini vet le do tame nelitum ahokpet akangsai kapalongji aphan lapen nelitum Hemprek kangthim Article 244A ateng nelitum a-JSR nangkejapon ateng nelitum Hemprek longvek nangji pu aphan nelitum chesong thip pensi nelitum doji. Ini labangso